tabungni ojara bo nangai dokha o kokthai rok bo kokthai phunukjakmani berem remnai bwtang tangbrini simi tangba jora haifano angnono o kokthai hana tongo nung swkango hamjakma hai ano tabo hamjak thaliya uansugui naidi nung bwswk kwlwkha nini sumsok yakarei agi khlaima hai khlaipidi nung nini sumsok yakar khe ang nini thani phaiui nini thopnano oroni nornai khajani poito khlainai rok kwbangma borokrokno Christian rokno pulao khe kaitoni samungo kirkir je pulao khe chung poito gwnang haikhe phunuklaio khlailaio kaitoni samungo kaham kano truk kwchangmung rwrwk tebo kaitono pogrwrwk abo hai borok bo tongo kaitoni khibirmani kaisa manini bagui kaitoni khibirmani kaisa borokni bagui kaitoni khibirmani kaisa jekono kahamni bagui phiaba chung saimano chung kebo khoroksa phano kaham kwrui Jisu Kristoni thei chungno pai kaham khlaimani bisintei simisa chung kaham ongui phano aboni bagui sao asumsok asaya sugnyano yakari haino hai kaitoni bwkha khaki philferi jore singha khaki philaka amo thangjamung manglak Jisu Kristo saitongo paji chung khaki philei chung kaitoni bwskango chung himlaya nung nini hamari no nungno manani bagui nungma basanai hambai